Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabatku, sahabat teknisi, sahabat subscriber. Kali ini saya akan berbagi lagi nih. Kita akan membuat suatu rangkaian, yaitu membuat power nih ya. Power lagi untuk sound system, untuk kontrolnya ini ya. Dan ini akan menampilkan beberapa langkah. Silahkan perhatikan baik-baik. Langkah 1, benahi PSU simetrisnya dengan tegangan 25 volt sampai 32 volt. Langkah kedua yaitu pengujian driver. Langkah 3, pemasangan sepasang transistor out. Langkah 4 yaitu pemasangan semua transistor out. Sekarang pengujian OCL, di mana kabel hitam disambungkan ke speaker out dan ground. Oke sobat, kita lanjut ke pengujian BTL-nya nih. Coba lihat kabel yang hitam itu. Kita gunakan untuk speaker minus sama speaker plus.